Tsaw htum ai Karai Kasang ang nga u ga law. Dai ni na asak hkrung ai mungga hkam la na matu anhte du sa rai ga ai. Nawku hpawng de lam mahkra hta akyu hpyi ai lam gaw Karai Kasang kaw tinang ra ai hpe tang madun ai re. Chyum laika hti ai gaw, Karai Kasang anhte hpe hpa baw byin shangun mayu, hpa baw tsun ai ngu hpe anhte hkam la lam re. Dai majaw, ndai myu lahkawng gaw langai ma n mai hprai kau ai. Nawku sa lam hta e ndai lam re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni ya ngai lata tawn da ai asak hkrung ai mungga ga baw hpe shawng anhte jawm hti u ga. Nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du na ra ai. Then you will be prosperous and successful. Ndai gaw then nga lawm ai. Jinghpaw gaw shaloi nga kun re, n re. Shaloi nga myit hti gaw shaloi nga ring ai. Dai majaw then ngu na tsun ai gaw, ndai galaw jang, ndai condition hpe tsun ai re. Dai majaw, dai n galaw jang, ndai n lu na ngu lu chyum rai nga. Mungkan shinggyim masha ni gaw, anhte hkrun lam hkawm taw nga ga ai re. Ngai dinghta mungkan ga gaw masha sa tai mayu law, ngu nna, Karai Kasang kaw ahkang hpyi na masha sa tai mung n re. Karai Kasang shi nan anhte hpe e, shi planning hte hpan da ai. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw Karai Kasang gaw shinggyim masha matsan tsinyam hkrum na hpe n ra sharawng ai Karai Kasang re hpe atsan sha mu lu ai. Shinggyim masha hpe garai n hpan shi yang, sumsing lamu gungding aga hkrung mahkrung tum tum mahkra hpe Karai Kasang gaw shinggyim masha matu hpan ya ai. Dai ni hpe shawng hpan da ngut nna she, hpan da ai lam kaw na crown of creation gaw tsaw dik htum ai hku na gaw, hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan dat ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 28 kaw hti yu yang nan atsan sha mu lu ai. Gara hku mu lu ta nga shaloi e, anhte 28 kaw hti yu ga lai i? Gara hku tsun a ta nga ndai kaw tsun ai. Shinggyim masha, lasha de numsha de hpan ngut ai hpang, shaloi Karai Kasang gaw shan hpe shaman ya nna, Karai Kasang shan hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna mayat maya wa mu. Ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu. Namuk tara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nsoi nsa rawng ai shamu shamawt chye ai baw mahkra a ntsa e mung, a up nga mu, ngu na tsun ai. Ndai hpe yu shaloi Karai Kasang mahkra mungkan shinggyim masha hpe garai n hpan shi yang pyi gaw, masha sa tai shaloi, ndai kadawn kanawn n byin u ga, ndai nga shara mung, tup hkra sha na, bu na, hpun na mahkra i, Karai Kasang shawng lajang tawn da ai. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw e prat pra ai shaloi, matsan tsinyam hkrum na hpe ra sharawng ai Karai Kasang n re ngu hpe ndai kaw atsawm sha mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam gaw, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du na rin dai. Then you will be prosperous and successful ngu tsun ai gaw, Karai Kasang Yawshu hpe tsun ai ga re. Dai majaw, mungkan shinggyim masha gaw kadai mung, dinghta mungkan gaw ga gaw prat pra shaloi, ngai gaw matsan tsinyam grai byin mayu law, grai sharawng ai law ngu gaw, marai langai ma n nga na re. Yawng hte gaw sut lu nga mai mayu ai, chyeju hpring tsup ai asak hkrung lam kaw hkawm mayu ai. Rai timung, gara hku tam la ra baw n chye sha, mungkan shinggyim masha ni galaw baw mahkra hpe galaw ai. Ngai anhte kanu mungdan kaw ngai atum sha re, ndai mawa ni hku rai nna e galaw ai shaloi, dai tsinyam hkrum taw nga ma ai. Waimaw pa kaw na ngai, Waimaw ginwang kaw na du sa re, Waimaw pa kaw e, Myitkyina hkran de sha ai malu masha ni i malawng maga, namlaw namlap Waimupa kaw hkai ai. Shaloi e, ya ndai ban gaw, Myen mung kaw na gaw Mawa de i dut sha mai ai. Shaloi gaw, ya jangwam si grai kaja, grai manu dan ai nga, galaw dat ai, grai lu rai kun, dut na ten hta gaw, n la sai da, nga jang gaw, manu yawng hkran mat jam jam mat. Rai na ye, ba hkri grai dut kaja da law, nga Jeremi hta 3000 ram ram du da nga jang, yung hte hkai sai, pa ting, ba hkri rai ma. Dai shaning ba hkri n la sai, nga shaloi ba hkri mana maka sumpum taw ni gaw yawng hkyet la, ndai hku byin ai. Tsun mayu gaw, ndai zawn re lam byin ai gaw, masha hpe yu na galaw re shaloi gaw, yawng gaw jawm galaw, ya hkring gaw pru gaw pru rai timung, hpa n byin mat ai, dan mayu hku re. Rai yang, anhte yawng chye chyalu re. Israela masha ni, Hebre masha ni, Egutu mung kaw mayam yam ai, anhte yawng chye. Dai kaw na e Karai Kasang gaw Mawshe hpe dat na, matsan tsinyam kaw na, mayam prat kaw na woi shalawt dat ai. Mauhpa lamik kumla law law madun nna, Israela masha ni hpe woi wa ai. Kaji kajaw n re, anhte masha 100, 200 hpe woi na matu pyi gaw grai yak ai n re i? Mawshe gaw gade ram woi wa a ta nga yang, masha 10000 ram hpe woi wa ai. Masha 10000 hpe woi ngu gaw loi n re, lu na, sha na, bu na, hpun na, n loi n re i? Rai timung, yawng Karai Kasang lit la ya. Dai kaw na ye Mawshe gaw asak kaba wa nna, Hkanan de, mungdan de shang na ten daw hta, Karai Kasang woi la na rai sai, chye sai, dai majaw Yawshu hpe lata la ai. Yawshu gaw wenyi kaja rawng ai da. Hpa majaw shi hpe lata la ai ta nga yang, Karai Kasang gaw shi nan, shi gaw wenyi kaja rawng, Karai Kasang a wenyi rawng ai re majaw gaw, shi hpe lata la. Rai jang gaw, kai, Yawshu, nang ya matut na woi nu e, ngu shaloi gaw, Yawshu gaw mau wa ai, ngai n byin na re ai. Ndai ram law masha hpe ngai gara hku woi na nga jang she, hpa hkum tsang u, ngu na i, nang hte ngai rau rai nga na re ngu lam hpe, ndai hpe tsun ai. Ya anhte jawm yu ga, rau sha myit mung hti sai, dai kaw na langai hpang langai yu mat yang, anhte chye na re. Yawshu daw kaba 1 kaji 7 kaw nna 9 gaw, dai rai nna, nye a shangun ma kasa Mawshe nang hpe tara hkang da ai hte maren hkan nang lu hkra, n-gun ta ting nna myit nden shaja u, nang galaw ai lam magup hta myit ai kaw du hkra, dai tara lam hpe hkan nang nga u, yu, mau nan re gaw, Mawshe hpe Karai Kasang ga shaga da ai. Dai majaw Mawshe gaw Karai Kasang tsun ai hte maren hkan sa wa ai. Dai hte maren shi hpe, shi a magam bungli hpe matut na rai nga ai Yawshu hpe shi bai shatsam dat ai. Ndai hku di u yaw, ma e she nga sa i, Mawshe hku na gaw Yawshu hpe ma e ngu tsun na tsun na. E ya, nang ndai hku nawk woi u yaw, Karai Kasang a mungga ndai hku re. Bai de hkra de kachyi mung shamyit, mungga hku sha sa u, ngu na tsun ai. Shaloi gaw, nang myit ai kaw hpa pa rai na ta aw, nang galaw ai lam magup hta myit ai kaw du na, yaw. Galaw gaw galaw, myit ai kaw gaw n du rai jang, myit daw myit hten chye ai lai. Dai hku n rai u ga, myit ai kaw du hkra na, rai na she, dai tara lam hpe hkan nang u, hkra de bai de hkum yit da. La hkra de mung hkum yit, la bai de mung hkum yit, tengman ai lam kaw hkawm u, ngu ga re. Ndai tara laika hpe na nten hta na dum ai na re, nten ngu ai kaw e matsing ra ai. Ya ndai Jinghpaw laika sharin ai shaloi ma ni hpe e, hkan tsun u ngu yang n tsun, n-gup hkai pat tawn da. Gara hku Jinghpaw ga n mai sharin ai gaw, la ngu tsun nga na, ra. La. Ra. Bai pru wa. Nanhte sharin yu ai chye na re, nang Japan kaw na ma ni ndai. La hte ra. Hpa majaw n-gup n hpaw ai majaw, n-gup hku rai nna, nten kaw bang da u ngu tsun ai. Dai majaw English, ndai kaw e sharin ai shaloi English gaw, Lord, salum kaw nna sharin la u da, alut chyet ai hpe tsun ai. Rai nna, English, ndai Hebre ni gaw, law, gara hku da mau, mau nga hpa rai, n-gup hte sharin la u. Dai majaw, n-gup kaw ma tsun ra ai, myit masin kaw mung bang ra ndai lahkawng ting lang jang gaw, mungga gaw hkrak rai sai. Dai majaw, sharin ai shaloi gaw, ngai pyi naw n kam, n-gup n kam hpaw ai ngu yang me nga hku gaw, n mai ai. Mungga kaw mung tsun ra ai i, kalang lang gaw, anhte ma zawn mung Chyum laika i, chyet la ra hku rai nga, chyeju kaba sai. Dai hku galaw ra ngu mungga kaw matsun ai yaw, kadai matsun ai rai? Yawshu hpe matsun taw, Yawshu hpe tsun ai gaw, nang ngai hpe ma tsun ai re, dai hku chye na la ra. Ndai tara laika hpe na yu, dai rai sai, nten hta na dawm ai nga na ngu gaw, alut chyum shama rai jang, nang maw na, nang myit ai kaw du na re na yu. Nang maw lam, dai hku, dai rai jang nga sai kaw na, dai hku n rai yang, n byin na ngu lachyum rai. Nang dai hku, dai maw ai kaw, nang myit ai kaw e du na re, maw ai lam byin na re, byin mayu jang gaw, hpa baw galaw ra rai. Dai mungga kaw na hkan u. Mungkan hpaji ninghkring ni hpaji laika sharin ai hkaja nga shaloi gaw, yak ai yaw, anhte Karai Kasang a mungga chyu sha htani htana gring ai re. Ya dai majaw, hpungtang hpaji ninghkring ni a ga madat nna re ta, anhte kalang lang gaw, anhte hpung woi ni pyi gaw hpa baw re ta nga yang, theology sha kazik rai nna she, taw, Chyum laika hpe woi dindun nna, anyi angaw rai nna e, gumlau nat, n dum shami gumlau nat hpang hkan mat ni, grai law ai. Dai majaw, n shut ai gaw Karai Kasang rai, gumlau nat gaw hkalem ai hpe anhte dum ra ai. Gumlau nat gaw masu ka re, dai hpe dum ra ai. Hpa majaw re ta nga yang, shi hpa majaw masu ra, hpa majaw hkalem ra ta nga, sumsing lamu hte ginding aga hkrung mahkrung tum tum ma hpan ai. Shi nan n hpan ai re majaw, shi nan n madu ai. Shi n madu ai re majaw gaw, Karai Kasang hpan tawn da kaw na sa lagu nna hpa baw galaw ra rai. Hkalem sha ra ai, jaw ai lai. Dai jang gaw, dai jaw ai rai nna, gumlau nat mung kaji jaw, lu jaw ai lai, sa lagu la nga gaw. Dai majaw lagut gaw gumlau nat re. Dai hpe dum ra, dai hpe gumlau nat hpang hkan mat rai jang gaw, hkrat sum ai de du mat wa ai. Awng padang myit ai kaw du mayu ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe lapai lahkra n yit dai hkan ga ngu nna, ngai kaw e mungga hku mu lu ga rai sai. Nang hpe ngai hkang da se ai, n rai ni? N-gun dating nna myit n-den shaja u da. N-gun dating ngu gaw, n-gun n lu dating mat ai gaw, gara hku byin a ta nga she, ung ang shangun ai lam byin wa ai chye. Gumlau nat gaw ung ang na hku tsun ai lai. Ya ga shadawn tsun yang, gara hku tsun a ta nga yang, Adam hte Ewa yan hpe, Ewa hpe Karai Kasang shaloi, gumlau nat sa gunglau shaloi tsun ai. Ndai Karai Kasang hkum sha ngu hpe gaw, ndai sha u, nga i, dai shaloi n madat si ai. Rai timung, hpa baw tsun ai, gumlau nat hkalem ai ngu gaw, sha ai shaloi Karai Kasang hte bung wa, Karai Kasang hte mi kaw na hkrang bung sumla hpan da chyalu re hpe wa, Karai Kasang hte bung wa na ngu tsun jang, oh, ngai bung mayu le, ngu nna madat wa, n re hpe e hkalem ai. Nambat lahkawng gaw, myi mu wa, Karai Kasang gaw Adam Ewa hpe hpan shaloi myi kyaw hpan ai nga n tsun ai. Namsi kaja hte n kaja chye ginhka namsi hpun kaw na n sha shi yang, Ewa gaw dai namsi hpun hpe e myi a matu yu chyoi hte, sha na matu mai kaja nga hpe mu jang, shi di sha wu ai ngu tsun ai e. Yu dai jang gaw, yu, myi a matu yu chyoi nga, n sha shi shaloi mu taw sai lai, dai majaw myi kyaw n hpan ai. Ndai zawn re hpe, re hpe gaw n re hku tsun, n re hpe gaw re hku tsun rai nna, hkalem sha ai mungkan re. Dai ni mungkan ntsa kaw e, nanhte anhte dum na matu Karai Kasang a mungga n madat rai jang, mungkan prat shachyut ai nga yang, manghkang byin ai. America kaw e outstanding university ni hkan e, dakasu ni hkan hpa baw byin wa sa ta nga, nanhte dum na, liberal de hkrai shanang mat wa shaloi hpa baw byin wa ta nga she, numsha ni hpe pyi gaw, English hku gaw, pronouns gaw grau ta, he, she ngu tsun ai le. Shaloi she numsha re ngu nna, she is ngu na n mai tsun ai da ga. He, she tsun na pyi gaw, hpa baw rai na ta? Shi a ahkang law la ra ta? Aga. Ma du wa ai. Ngai e hkrak sha rai na, dang su lung taw nga wa nan e, jawng ma nan le, anhte kasha taw shi nan tsun dan ai. Aga. Karai Kasang gaw la hku hpan tawn da hpe e num tai mayu, bai ga shapyen kau na i, hkrang bai shapyaw, galaw la mai na yin le, Karai Kasang a lata mu hpe jahten ai lam rai, dai hku galaw lam mahkra gaw, hkalem katut ai majaw ndai lam byin, dai majaw Karai Kasang a ga madat na mungga n hti majaw byin ai re. Dai mungga hpe hti jang mung, makam masham hkye hkrang la chyeju n hkawn hkrit jang, ndai na gumlau nat gaw shanhte a myit mang ai hku hpe shakyaw shamak kau ya da. Shaloi gaw n kaja, n kaja ngu mu wa, ndai lam byin ai re majaw gaw, dai hku n byin u ga, anhte, dai ni anhte mungkan ga gaw kaja, rai timung, mungkan ga a hpaji hparat hkan ai ngu nna, gumlau nat hpang hkan mat ai i ngu hpe gaw, anhte sadi ra na re ngu hpe, ndai hpe mu mada lu hku re. Rai yang, ya ndai hte hpa majaw ngai tsun taw nga ta nga, mungga gaw Karai Kasang gaw ndai hku tsun ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 24 kaji 1 gaw ndai hku tsun ai. Lamu ga hte de a yawng mayawng hta, mungkan ga hte dai hta shanu nga ai ni nlang hte hpe Yehowa Madu nga ai. Kadai Madu ta aw? Yehowa gaw Karai Kasang re. Mungkan ntsa kaw e nga manga, hkrung mahkrung, tu matum mahkra hpe Yehowa Karai Kasang shi hpan da na, shi nan madu ai. Dai majaw shi hte rai yang, hpa n tsang ra sai, ndai hku re. Ya ndai gara hku na Yawshu gaw, Karai Kasang ndai hku myit n-ten shaja u nga jang, ndai gaw jaw nan asak hkrung Karai Kasang re majaw, shi ngai hte rau hkan na nga majaw, ngai n tsang ai ngu na myit n-ten shaja gaw, majoi balai shaja n re, kaja nan dai makam masham Karai Kasang nan hpa baw jaw ai rai? Ama hkam lai i, guarantee jaw da ai majaw gaw, ndai hpe shi kam ai. Rai yang, anhte dinghta mungkan ga gaw anhte n dum shami gara hku byin chye a ta nga yang, mungkan ga gaw Japan de du ni, nambat langai anhte myit dum ga yaw, gara hku du a ta nga, anhte buga de matsan mayan byin ai. Dai re ai majaw gaw, dinghku lai sha pyi gaw lu sharai u ga, ngu na nambat langai gaw, malawng maga kanu wa ni gaw, hpa baw rai ta nga, ja gumhpraw sa tam u ga, ngu ai myit mada hte dat ai ni re, i rai? I rai? Rai jang gaw, nang de du ai shaloi gaw, hpaji sa tam u ga, ngu gaw, nambat lahkawng masum de du wa. Rai jang gaw, anhte amyu wunpawng sha ni nang de du ai shaloi, laika sharin hkaja na nte, shakut na hpe nambat lahkawng masum de she tawn ai. Hpa majaw jawng sa yang mung, hpa baw rai ta, laika sharin hkaja na shaloi, shana tup tup hpa baw galaw ta, bungli galaw re majaw gaw, yup ten n du lai, shaloi jawng kaw gaw, yup ten sa shatai ai. Jawng ma rai jang, yup yaw taw, masha ni gaw sharin taw sai. Rai jang gaw, yup hkawk hte di nga ai, rai taw nga timung, hturan ni gaw, ndai ga na ni gaw, n shatsang sha hku nga ai. Nang myit ra mi, grai yup mayu nga ai, shi lu ahkwi ye rai nga, shinggyim human right rai nga ngu hku mu na, galaw, jawng gaw ngut sa, attendant jawng lung ai jaw taw nga ai, jawng gaw sa lung ai, rai timung sa yup taw ai, chye de gaw n lawm sai, hpa baw bai rai wa ai, chye de gaw n rai, laika gaw n lu la, hpa baw lu la rai, certificate gaw lu la. Rai jang gaw, masha ni npu kaw hkrai galaw sha ra ma ai. Ndai lam byin ai. Rai jang gaw, kaja nga yang gaw, anhte gaw, ndai zawn re ai lam ni byin ai. Hpa majaw dai hku n lu byin ai ta nga, anhte kanu mungdan gaw, anhte myu wunpawng sha ni matsan tsinyam naw rai nna i? Dai kaw na rai na, lu su nga mai na, maw gumhpraw ndai hte lung ma ni nga na, shaw jaw nna sa ni, n daw ai re majaw, ndai lam byin ai re. Rai timung, anhte shakut shaja ga, kanu kawa ni gaw, kanu ja gumhpraw ni n lu jaw dat tip i? Htani htana e sumsing lamu, ginding aga ma, an tawn da na madu ai Karai Kasang, sa wa su, nang hte ngai rau rai nga, ngu nna, Yawshu hpe i, ga sadi jaw dat ai Karai Kasang, nang ngai hpe jaw dat ai re, dai hpe hkam la da ga, shaloi gaw teng sha, dai gaw awng padang jaw na re. Yawshu ram ai majaw sha n re, Karai Kasang chyeju lawm ai majaw awng dang ai. Dai ni na mungkan gaw Israela masha ni nanhte anhte yu ga le, anhte matu myu wunpawng sha ni ram ram sha rai lu, galu kaba re law ai, n law ai ya majan, Israel majan byin taw nga ma, nanhte yu taw, nanhte zawn, anhte zawn rai sha rai, lami kaji seng seng rai i, grai zet ai, Karai Kasang e awng padang dip shangun ai sha rai. Arab mungkan ting e i, masha wan gade tsa hku rai na i, hkying hku rai na re ni hte, shingjawng timung, shanhte hpe n du dang ai gaw, Karai Kasang shanhte hte rau re majaw, anhte mung, nang ngai mung, Karai Kasang hte rau rai na matu, Karai Kasang a ga madat mara ra ai. Mungkan ga kaw na hpaji lam, sut lu nga mai lam hpe sha tam ga nga yang gaw, anhte chye ginhka ra ai, gara hku rai ta nga yang, dai sutgan hpe n ra ni, ra majaw Karai Kasang jaw da rai. Rai timung, jaw lu ai ahkaw ahkang mung Karai Kasang jaw ai she rai. Gumlau nat gaw anhte n hpyi, Karai Kasang gaw hpyi. Dai majaw, lu na, sha na, bu na, hpun na, jai lang na, jang hpraw, sutgan sali wunli mahkra mung ra ai. Rai timung, Karai Kasang kaw manoi jang hte lu na da. Yu, Mahte daw kaba 6 kaji 33 kaw rau, jawm hti ga, anhte yawng chye chyalu. Nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi dinghpring lam hpe shawng tam mu. Shaloi, dai lang nanhte hpe kahtap jaw na. Yu, dai majaw nga yawng dang hta mahkra ra lam hpe dai sutgan sali wunli Karai Kasang chye ai. N kamsham ni mung dai hpe ra nga ma ai da. Rai timung, anhte gaw kamsham sai ni re majaw gaw, dai hte shang n rai sai, hpa baw ra ai rai. Kahtap poi hte rai sa gaw, nambat langai gaw Karai Kasang hpe shawng lu la u, Yesu hpe shawng lu la u, makam shawng lu la u, hte rau hkawm da. Shaloi dai nlang hte gaw nanhte hpe kahtap jaw chyalu re. Laipoi n lu na gaw hkum tsang yaw ngu ai ga, ndai kaw mu lu re. Ndai gaw Yesu Hkristu shi nan tsun ai ga re. Dai majaw ndai hpe anhte gaw, anhte na kraw lawang kaw nan, hpa baw kaw da aw, nten kaw e na shum hka u, myit masin kaw na shum hka u, n rai i, myit masin kaw tawk bang da u, shaloi awng padang lu na re. Dai ya matut na lami naw yu ga, ndai lam hpe e, ya ngai ndai hku tsun jang nkau mi gaw prosperous message tsun taw nga kun, n re, ndai mungga kaw na tsun taw nga re. Sut lu nga mai lam, gumhpraw lam hkrai hkaw ai nga n rai, Karai Kasang gaw, yawng gaw Karai Kasang hpe nambat langai lu nga ga re ngu hpe tsun yu ga re. Rai jang gaw, Psalms ngu ai PS galaw da gaw shakawn kungdawn rai ta jang, daw kaba 1 kaji 1 kaw na 3, anhte yawng alut lu ni nga ai, rau jawm si u ga. Tara hta n hkawm, yubak kap ai ni a, jahpoi ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Yehowa nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hkakau e hkai ai shi a aten hta asi si nna, alap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai. Shi galaw ai yawng mayawng mung tai na ra ai. Kai, shi galaw tai na ra ai, i tai mayu ma rai. Dai tai mayu gaw, tai mayu jang hpa baw galaw ra, shawng kaw e tara n lang ai ni a bawng ai hku hta n mai hkawm ai da. Karai Kasang chyu sha tara ai, gumlau nat gaw n tara ai. Dai majaw Karai Kasang a bawng ai hku ngu mungga kaw e sha hkawm ga, gumlau nat a bawng ai kaw e n mai hkawm lawm ai da. Dai gaw, man e n tsap, yubak kap ai ni a man kaw sa tsap rai jang, madat la sai le i, shatan n hkan amyu myu manawn masham gara hku lagu lagut galaw na yawng bungban taw nga re shaloi gaw, ya hkring gaw dai sa tsap lawm jang na sai, na jang gaw ya hkring gaw hpa baw rai ta? Lawm mat wa na, sa dung lawm wa sai le i? Shaloi gaw dung sai nga sai kaw na gaw, lungjawn na matu, gumlau nat e lungjawn na matu gaw loi loi sha rai masai, ndai kaw anhte tum ra ai. Yehowa a, dai yu, jahpoi ai ni a hpawng hta n dung lawm sha, dai jahpoi taw ra nga ni hpe, dai zawn re kaw n dung lawm ai sha rai ra ai da. Ya gara wut byin a ta nga masha gaw, grai kam shaga, grai kam shaga shaloi hpa baw lam shaga ta nga, masha hpe jahpoi asawng ai sha, ngai kaja ai, nga i, ngai chye ai, ngai ram ai, ngai tsun ai sha jaw ai, masha ni gaw shut ai, masha ni shut ai lam, masha ni anya lam, masha ni n kaja lam sha i tsun mayu rai, gara kaw na pru wa rai dai. Gumlau nat kaw na pru re, hkalem da, dai majaw gaw, ndai lam kaw sadi ga da, shaloi she, nang Karai Yehowa Karai Kasang nang hte rau rai nna, nang myit ai kaw hpa baw rai na ta aw, nang galaw ai yawng mayawng kaw, yawng mayawng mung tai na re, ndai mungga dai hku re ngu. Dai na gaw, minit 20 dang gaw rai gaw, sagun n chye. Dai na ya ndai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 24 kaji 30, 60 kaw ndai hku nga ai. Ya anhte ndai shaman chyeju lu la ai lam hte seng na tsun ai. Kai ya lami hti yu ga ndai gaw. Bai, shanhte gaw Rebeka hpe, anhte a kajan kasha e, na nsen ni a kanu tai wa ni ga law, na sha ni gaw, tinang hpyen ni a mare chyinghka ni hpe madu lu nga mu ga law, ngu nna shaman dat ya mu ai. Awng padang lam lu na matu, nambat langai, Karai Kasang a ga hpe madat ai re majaw gaw, Karai Kasang tsun ai hpe hkrak sha hkan ra ai. Shaloi ndai gaw Rebeka, Abraham a kanam tai na matu, Isak a madu jan tai na matu, kasa ni hpe dat nna, wa hpyi ai shaloi lu sai, shinggyim ahkaw ahkang hte maren, ma nang hkan na ni nga shaloi, hkan na nngai, nga na shi hkraw nna, hkan nang wa shaloi, kai, rai hkan nang shi yang, shabawn sha poi galaw dat ma ai. Shaloi ndai mayu du ni gaw, ndai shaman ga tsun dat ai. Dai ni shaman ga tsun ai gaw grai ahkyak ai. Shaman ga gaw, kadai ni tsun a ta nga, ngai, nye nu wa laika n chye ai. Rai timung, kachyi hkahkwi gara de kayin ai pyi n chye ai. Rai timung, Karai Kasang kaw na zai byeng ya jaw ai, mayu ni hpe n mai shayawn ai yaw, shanhte gaw asak gun ai ni rai ma ai. Ma ni matsing da mu, matsing na mai na zawn i nga rai nga rai. Yu, la ni gaw ma shangai i? Kadai shangai rai? Num ni, num ni jaw ai gaw, num hpe jaw dat ai gaw kadai ni rai? Mayu re. Dai majaw mayu du ni gaw asak gun ma nga i jaw taw rai. Dai majaw mayu du ni hku shaman jaw dat ai. Ya nang gaw anhte tatut nga ai. Sarama Lumnaw hte Hpungtau, Htangza Hka Yan, Ngwipyaw Dinghku de sai. Aten ladaw hkung a ma i, gaira sai, gaira taw nga ai, shakut ai lu i, lu taw. Rai timung, nta buga de mayu du ni hpe le i, chyeju wa hpyi, nang kaw mung anhte lata mara nna yawng hte i kyu jawm hpyi hte ya, Naomi i ma lu wa ai, i mau rai, tatut hkrang de hku pru wa ai. Dai majaw gaw, mayu du ni hpe anhte n mai shatan ai. Myen ni gaw, mayu, kani katsa nga na hpe n ra ai. Myen htung hking lai. Hpa baw dai hpe, gara hku rai manai na e, shanhte nta kaw n sa nga lu hkra rai na e, manai na she anyaw shatsang rai na i, dai hku galaw la. Dai lu galaw jang she shanhte gaw hkying mi hku, grai ram ai hku la, chyeju n lu ai hku. Dai majaw, anhte myu sha ni gaw chyeju lawm ra, kani katsa ni hpe hkungga ra, kanu kawa ni hpe hkungga la ra, pyaw ma ni e nanhte a kanu yan kawa hpe hkungga la ra timung, dai gaw ging dan ai lam rai nga n rai i? Nanhte ndai dinghta mungkan ga kaw nga mu nga mai mu ga n rai i? Nga mu nga mu ra, nga mai ra, asak mung galu ga, na nu yan wa hpe hpa baw da aw, hkungga la ra, kani katsa mung kanu kawa i rai yu, kanu kawa hpe, ndai gaw nkau mi ma ni gaw, gara ngai, nu yan wa mung ngai, anhte shan lahkawng hpe hkrai hkungga na hku hkrai, galoi mung a tsun taw na jin ai nga, i tsun ga ma rai. Ya nanhte nang kaw na ma ni gaw n tsun na re. Lama dai tsun dam ai rai yang gaw, nang gaw nanhte du na n re. Ngai chye. Hkrak sha, kanu wa ni hpe tsawra hkungga ni hte, ngai n jaw sai, nga kalang nang tsun dam timung, Karai Kasang e ngai shut sai law, n yen wa ai nga na tawng ban jang, nang gaw du wa. Chyeju lawm ai. Dai majaw chyeju jaw dat ai, kanu kawa ni tsun dat ai ga ma chyeju ga re. Dai majaw, myit ai kaw du na matu, awng teng lam lu na matu, ndai lawm ai ngu mungga kaw na shaw madun ai ga rai sai. Dai majaw ndai, yaw Ehpesu 6 kaji 1 kaw na 3 kaw myit hti ngut sai, i, tsun ngut sai, kaga n tsun sai. Dan ai, dai ni, galu mung galu mat wa sai re majaw gaw, minit 25 tsun sai, dai majaw, ndai langai mi naw nga ma gaw, hpang e she tsun sa na. Ndai hte ngang pyi gaw, dan e, ndai tatut, myit masin kaw bang tawn da nna, nten kaw e, matsing sum hting da rai yang, tatut hkrang shapraw yang, nang tsun ai kaw hpa baw da aw, dai ni na mungga na, anhte ga baw naw tsun ga. Nang maw ai lam byin lu nna, nang myit ai kaw du lu na rai. Dai shaloi hpa baw galaw yang ngu naw nga, then ngu dai hpe Jinghpaw kaw ngai n lu bang dat ai. Sorry. Rai timung, dai myit hti gaw lawm sai. English gaw gaw, "Then you will be prosperous and successful." N awng dang mayu ma rai. I lu su nga mai mayu, lu su nga mai. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai lam byin shangun na matu gaw, Karai Kasang a mungga hpe hkrak lapai lahkra hkum hpyi, ndai kaw nan lu su nga mai a npawt mang kaw nan, ndai mungga kaw nan rai sai. Mungga madat nna tatut hkrang shapraw ni yawng hten tsada Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.